Manga paja ko? Sajak tadi duduak siko lah. Lah masak aia kau? Alun lai, Bak. Eh, baru bangek kan, baru. Apo nak bang kopi je, ah? Tagantuang aianyo, Bak. Yo. Kopi pahik. Oh, abang baliak dari rundo tadi ko. Kini jado rundo ah. Balimo anggota sado. Oh, Bang. Kopi pahik. Pi mano, pi mano? Gulo lah abih, Bang. Ah, kinco jabu se lai, ndak ado gulo. Patang bali gulo tu, saparampek. Minum balimo. Tapi abang bakawan banyak-banyak, tu abih capek gulonyo. Iyolah, ka sansai siko. Tapi pitih lah Bang ambiak lo, Bang, Abang anta Siti tadi. Tu den bajudi den. Tu lah kalah lo dak, lalu ka manang. Yo, nan cadiak main ri den se. Kalah den. Utak Bang tu kurang, bajudi-judi je lah. Anak nak makan doh. Gulo se ndak ado dek Abang tu kan. Contoh sajo lagu Rhoma Irama kan judi, gara-gara judi tu lah kok naiak namo, bara miliar dapek pitih dek den. Lai tantu dek Abang, Abang mangecek jo. Abang kik aia angek tu lah. Alun angek doh, Bang, gas lah abih lo, ha. Agiah gas baracun lai. Payah. Ini dah PS tu. Perempuan setia tu payah cari PS. Alun nyo galagak aia ko lai. Abang pakak, gas abih. Eh, aduh. Ah, dak, iyo matah tu lah. Ambiak dah abang sorang ka sumua. Eh, aduh, den suruah kau. Eh, mati. Cuma deh kau bini siko. Mati lah abang lai. Ah, bia den cari padusi lain ko. Cari lah dek abang. Adek lah bosan lo jo abang. Yo, bosan. Kito samo bosan. Adiak bosan, den pun lah bosan. Den kini jadi pareman pangangguran. Babini idak, bakarajo idak, main kalah pulo. Pak. Oh, Pak. Oi. Kan tu ah. Ang. Pak. Oi. Ang, Man. Pak. Bukak salah lain leh, leh. Diang beko tu baliak lah kurapo ari dah lah 1.30 ari ha. Bamain jo ka lapau. Tu aia tu jangan dah mah lah kau dah. Dah lawih dah. Dah rundo lo kini ha. Cek capak lah dia main HP dia ha. Main HP nyo capak lah HP kau lai. Abih ari tu ha. Anak kau. Angin lah aia kena dan tampak lah wah. Enggak. Surang kan amak. Ti. Ah, lah lalok lah paja dah ko. Eh, aduh. Oi, jago lah lai. Nyuruh-nyuruh. Cok dak pernah mudo siapa mah. Ayo lah payah, payah. Awet tu lo. Kok dak taragak nah lah, kau balaki den lai, ang baanak den nah. Samo pisah se lai, den pulang ka Jakarta, ang tingga lah di Ranah Minang ko. Samo-samo pai se awak lai. Sarapak lah. Bak japak lah. Yalah. Stres den nak pai alang ah.